Indukhulume moya oyingcwele. Iphupha. Indukhulume Nkosi yam. Ndizibona ndindedwa ndisecaweni. Ndithe ndisagaqe phambi kwesiphambano, ndaziva ndithandaza. Ndithandazela le mpilo engatshintshiyo. Kaloku abafike emva kunam sebayaphumelela, kodwa eyam impilo imile. Ndithe xa ndigqiba ukuthi amen, ndingenathemba leempendulo. Ndakuvula amehlo, ndothuswa libhokisi lomngcwabo elalivaliwe ngasekhohlo. Ndithe ndisothuka, ndifuna ukwazi ukuba lize nabani ngoba ndindedwa apha. Ndabona ugogo othwele iqhiya emhlophe, unxibe iskipa esimnyama nedakhi elibrown, enganxibanga zihlangu, ehleli ekunene. Wathi, uyabona mntanam, ungothuki ngoba konke oku kuthandazelayo akukho lula ukuba kwenzeke ngenxa katamkhulu wakho otshonile. Kaloku impumelelo yakho uyivalile. Ndishiyeke ndizibuza ndingenampendulo. Nangoku xa ndiyicinga iyandilimaza.